Amaphosa ubani wena because kaloku uZuma unepati yakhe eniyamthanda asoze ngivotele uZuma mina ngoba kutheni why uyephi uRamarama but niyamthanda kaloku uRamarama notata uMadiba noba nithi nina wathengisa ngani uRamarama wenzeni uRamarama uthini wena mama mna soze ndiyeke uvotela iANC ngoba kutheni ngoba iANC mna ndandileqwa ngamabhulu ndiphandlwa yi-tear gas yes NY53 yes isuke from a3A i-tear gas izongena 53 izongena 53 indiphandla i-tear gas so uhamba noRamarama ndihamba noRamarama mna ngoku sifuna imisebenzi thini into uRamarama uRamarama mna bangeza apha ndingamnika indaba zakhe uRamaphosa yes bamakazi nika abantwana bethu umsebenzi ngoba simvotele and mna ndaqala ungqubeka esiteneni mhla kwaphuma uMadiba soze ndiyeke iANC ngoba wandinika noba yayincinci lo wayinike yona yayifanele elaxesha ndayeka ukuleqwa kwilela bhulu lalise KTC lalisithuka ngotyu so ke ngoku mna ANC for life. Yeah, Azena wandikhupha ebugqwayibeni. Mina uyabona ngela xesha ndandihlala ezone 7. Sileqwa ngalamabhulu. Ndibele kumntwana apha eNanskeni. Oh, unathi I think unathi 1980 yeah? Kaloku apha ndifike ngo75. Mna apha eKapa zandize ngoBlue Line okokuqala yes ndandikhwela uJujuju maxegwa mdala itrain yes le yamalahle yo ndike ndimthele nqa umuntu ke ufuna undiqhatha acinga bafana mna angaqhatha mna awugqibuza ngoBlue Line sisinomonde mna zandize ngayo Blue Line ndafika apha safikele eKTC safika pha ngelo xesha le-tear gas uthi xa ubone kuphethwe abantwana babantu bebulawa ngamabhulu so ke ngoku yintoni izayifuna ebhulwini nakwezinye iipati ezininzi xa zangazo but kaloku umkhonto wesizwe khona MK ophi asoze umuntu ebenode ndimvotele kuba Malema exactly yo ndimvotele exactly abe ndifuna utshintsha umbutho uMalema qwaba ngoba uMalema nengqondo yes nengqondo emveli uyayazi yonke into uyayazi yonke into cha kukhona gezana ukandicapukisa kodwa ke iphinde ndithi umntanami mandimxolele ngiyamthanda kodwa kanti uzumvotela zamzisa Malema akazi apha Malema apha kwendlini ezaphendlini andimkhathalele noma ngeza ivotiwe cha kuba izabe ungumuntu ophezulu esekwami ngiphansi uzabenzela la kofi yakhe iduru ndamenzela la kofi yami iduru Malema ngoba ke uRamaphosa sozeze yena apha ngoba uzoza zamfonela makenze uRamaphosa makangene amaxhegwazane ndixhegwazana wemama and ulilibele ulixhegwazana ulilo yena qala ukumakhulu le sosithethinyona ukumakhulu le hayi ndilixhegwazana kodwa nothi eli eli and andifuna umuntu ondibiza ngobuxhegwazana ngoba ikhaskethi incumile nasayesisho akhona andifuna umuntu ondibiza ngoba ndingugogo ngoba ikhaskethi yona incumile phaa phandle so ke ngoku kufuneka ndiyibaleke hayi babanjwa ukumakhulu andingomakhulu hayi ukumakhulu babanjwa andingomakhulu soze hayi bo ungema nami wena babanjwa ukumakhulu jonga ungema nami wena anoma nawo babanjwa soke wema nabantu base-TV no-Gqeberha basegqeberha yes soke wema nabantu basegqeberha mna ndima nabantu bakoomagqeberha yes ndithe zibane uyabona mna okay makhulu kuba mna ndicela ungathi makhulu otherwise uzoxabana nam kuba mna umyenam wayendiseRhawutini ngendikwimotela ngendikwimoto no wonder show me